hey Ningandivi rongo guys man, andigxeki nami ndiyancoma and andikho perfect mina kuqala ekugqibeleni. Andazi ngezaveni zami zicheap nabavoops base-Access Park, i-jeans i-3 phafonini ngesidina, ibhageni leyo kwibhajethi ejani. Nda-accepta kudala noba ezinye izinto zinabantu bazo, mna andiyo-target market. Ijani ayizokwazi kaloku ufona uthenga ijini eyi-1 karongo 3.5. Hamba kuye kwetata noske ndihambe ngeempundu ndixela u-Adam emyezweni engekatyiswe la apire ngu-Efa. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Iproblem yami zezazimenxe zithanda izinto ezikude le kuzo. Fika umntu ezijongisa apha ngebhalensiyaga enontshontsho. Andimfuni nasecangu kwam umuntu onxibela amavovo ka-inbox for prices. Iwesi laa nto leyo ayinabuphuwa leya kuthanda izinto nje kwabo. Ayitshipanga nale midovu xa uzawukwazi uthenga ivovo leskipa le-700 ozasivasa ka-once utshintshe ishape. Nosikudibane no-Unkle mos uthenga izikipa noba ziyi-2 necaps ubangene ngolocal slacker. Qha phike umzuvukile zozinxiba izikipa ezinobuso benye indoda mna. Bana kanokuxelela la Fabian bazisimenxe saphi. But ke wethu guys usemhlabeni apha man, yazi umuntu ngoline wakhe man. Ijani ayibiza igxothi mos nakwezi mpahla. Buyazithanda uWhatsApp inamba uba it's not for you, it's not for you njayam. As long as wena uhappy ngesiqu sakho qha.